Чапаев музейне тӳлевсӗрех Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн тата Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалласа ҫакӑн пек акци иртет. Нарӑс уйӑхӗн 22-26-мӗшӗсенче кашниех музей экспозицийӗсемпе паллашма май пур. Вӑл шутра «Тачанка» пулемет та тата граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнчи хӗҫ-пӑшал, Василий Чапаев тата ун ҫарти тусӗсем усӑ курнӑ япаласем. Чапаевсен мемориал ҫуртне те кӗрсе курма май пур. Музее ушкӑнпа килме кӑмӑллакансен кун пирки маларах пӗлтермелле.